Reit, dechreuodd Byd Pws, a sa'n cofio pryd blynydde, 10 blynedd ôl, achos o'n i'n gweithio i Nant, wneud rownd a rownd, a ofynodd Robin Ifans, beth ti'n neud am dy hanner cant? Yn gwybod bod fi ddim yn edrych yn hanner cant nawr, o'n i'n hanner cant. Wel, licen i fod yn Everest, drwle rown Everest. A meddwl fe, iawn, nawn ni drefnu. A mae gen i dyn camera, Alun Hughes. Mae gan o fel lygad da. Yn anffodus ffindes i mas, mae'r llygar arall mae'n iwso i ffilm o, ond mae'n gwahanol. A gwrddo'n ni a ni wedi mynd ar nerfs yn gilydd am, wel, 6, 7, 8 mlynedd, ond ni'n cael ein gilydd ac ysau'n gilydd. Pan chi'n stuck da rhywun yn yr Arctic ar yr Ynys Las am rhyw 5 wythnos, chi yn gallu mynd ar nerfs eich gilydd. Dwi'n meddwl, mae'n mynd i ddechrau, es i ddim i Everest ar y dechrau, achos oedd y visas a pethau ddim yn barod, ond mi es i, fel ych chi'n gweld fan hyn, i'r Ynys Las, i Greenland. A dyma fi wedi gwisgo lan yn y gwisg a'r masg fi sy'n tu ôl fyna, a o'n i ar y rhew, y peth cynta, pan gyrraeddon ni mewn helicopter, a hwn, y rhew yma, môr yw e. A pan gyrraeddon ni, o'n i gwaith ysgyn a fydd, a glaciers, a icebergs a pethau mas fyna, a ni fel un, a mae'n rhoi ofon i chi, chi'n clywed nhw'n gwychian, fel ti'n cerdded, a ni fel un, cerdded, a ni fel, i ysgyn gobeithio nag yw hwn yn mynd i graco nawr, cerdded mas tua canllath, a dyma 5-ton lori yn paso fi. A dyma mas i ôl dŵr o'r icebergs, oedd y dŵr ma, ddim yna. A'r cwn, nes i ddim joio daith ma o gwbl, a'r cwn fan hyn, a nhw'n trewi ar y bita pysgod trwy dydd, a dwi'n chi ddymegu iste tu ôl y cwn ma. A drewdod. A ni'n trio perswadio'r unwyd, bobl sy'n byw na, pam na gewch chi'r cwn i bwysio, ac bydda nhw'n rechan tu ôl wedyn. A dyna nhw. Oedd e ddim yn brofiad, a chi'n gallu mynd, allwch chi fynd 2 ddiwrnod, a dim ond yr un olygfa na chi'n gweld, ddim yn neis iawn. Reit, Gerard, lan y ti, dyma fi, adventurer and explorer. O'n i ddim yn syth i'r gwn, jyst gan myncydd yn eithaf. So, wy'n edrych fel The White Rabbit yn nes i'n tro cyntaf des i'n ôl o fan hyn, o'n i'n gweud wrth Rhiannon neu fi'n adventurer and explorer nawr, ti'n bod. Y jawl beth i'n ôl i Heathrow, a nylir oedd chi'n bod chi'n cael y boes mae Byd Morris neu Evans neu Jones, nylir oedd arwydd anferth yn hyn. Dewi Pws, adventurer and explorer. Dwi bas, a pawb yn gweld o, so gerddes i hiboi. A fan hyn nawr, just lluniau yr un o'n y pysgota, a ni'n byw yn y 2 sledge dyn ni, Alun Hughes oedd un. O'n i'n mynd yn y sledges dros o'n i'n ffindo fe'n boring. Mae'n swno'n, chi'n bod, nawdd oglid, ond oedd chi'n eistedd ar sledge, chi'n bod, am 5 diwrnod, wel, sdim lot yn mynd mlaen o se. A oedd hi mor o'r, o'ch chi'n eistedd ar sledge, a o'n i'n dod off y sledge, a rhedeg gwyn ni a milltir i dwymo lan, so oedd eich twy ma o'r trwy'r amser. A nhw ddim yn lygo pobl yn siarad, so oedd dim chance da fi. Cofe, fel chi'n gweld mewn y pysgota, mae'n un o'r un da fi, ffos yno, biwlach. Chi'n gweld maen nhw'n tyllu, mae'n un yn gredi nhw. Oedd credu bod y poen yn cael pisad. O fel chi'n gweld, ble bynnag yn i mynd, fflag cyfa. Mae'n sgwr fel bod hwnna. Sorry. A dyma nhw eto yn pysgota. Am 2 wythnos jest, o'n i bita, o'n i ffili bita beth o'n nhw'n bita, esgyn mae'n dwy mawr nhw si. O'n i ffili bita beth o'n nhw'n bita, a na gyd o'n nhw'n gadael i fi bita oedd halibut, a Ritz biscuits. A wi byth di bita halibut am ni, oedd yn ofnadw. Ond na beth o'n nhw'n bysgota, oedd rhaid yn mynd lawr 300 medr y leins ma, o'n nhw'n gadael a mawr, oedd yn dod lan a canodd y bysgod yna fe. Sgysodwch chi wyt tynnu hwn. Dyna i ddim mwy na'r reit. Reit, mae'r tro cyntaf ar y teg i Rhiannon, so rwch glap iddi ar y diwedd, achos mae'r tro cyntaf i wneud gyda'r offeryn yma. O, mae ni, cofe y dyn i hunan, Alun Hughes, ar y pen dro fyna, fe gyda'r golwg vacant yna fe fyna.
A o'n i'n sefyll ar ben yr icebergs, sa'n gwybod mae pobl tynnu cost, ond o'n i'n sefyll ar ben yr icebergs yma, wedodd un o bois, o thai, sorry wir, am pido mynd y toilet, pido pisio ar rhain, achos maen nhw'n gallu hollti mewn doi, ond sa'n siŵr os oedd e'n gweud y gwir, neu gyd. Ond, allai o'n i'n dala sôn. Ac o'n i, oedd e'n ofnadw mas fan hyn ar y rhew, a doi sledge o'n i chi'n rhoi tarpaulin dros o fe. Ico oedd un o'r boi yma, Ico, Japanese explorer, fel fyna, explorer and adventurer. A boi, dwi'n gwybod, o'i credu oedd e tyfa bach yn dŵlal, fel chi'n gallu gweld. Oedd e ddim yn gweud lot, oedd e bach yn neis, ond oedd e ddim yn gweud lot. A Ico, ma'n i'n mynd mewn y tent ma, a fel cael y gas heaters dyn nhw ar y sledges, a ddi dwi'n ofnadw. No, i dechrau tynnu dillan, don't take clothes. What? Don't take clothes. Why? Oh, because big wave come. Wave, yes. Wave come and we all die. You're not fast, you go. Wave, beth mae'n gweud? Hughes yn gweud, dwi'n credu mae o'n golygu wave. Achos mae'r stormydd yn gallu dod lawr o'r gogledd, a mae'r holl beth yn craco lan. A chi'n boddi. O'n i'n cysgu, ti'n wef cymodfedd, oedd i'n wef gweithlu drwy'r nos, o'n i'n cysgu o gwbl. So, oedd e'n boi peryglis iawn, oedd e'n hela morloi a bethau, o'n i'n licio gweld y gwad, ond na fe, fel na maen nhw'n byw. O, ymlaen, sorry, cariad. Yes, just doing it, Sybil. Right, nawr te, wi ddim yn un sy'n hoff iawn o hedfan, yn enwedig mewn awyren. Ar ddiwedd y daith na, o'n i fod i ddod nôl ar ôl 2 wythnos, ond rhaid ni bara bythownos arall yn y lle o bellennig yma, anghysbell, rhyw airport bach, achos o'n i rhy hwyr i ddala'r airplane arall, o'n i connection ydi, a dorrodd yr airplane, mae'n i'n mynd lan yn yr awyren fach yma nawr, a sydyn rhaid, dim ond rhyw 6-seater oedd hi, mynd lan, a sydyn rhaid, a ffuck o explosion, i fi oedd e'r ffuck o explosion, a mwg yn y trwyddo, a fenyw oedd e'n stiffrant nawr yr pilot, seal, a ni feddwl, bloody hell, ffordd mae seal yn gallu dod lan. Y seal oedd wedi mynd ar y drws neu rhywbeth, felly, rhaid i droi nôl, a aros gyda, fel cabins bach ma, am bythownos arall, gyda'r fenyw yma, oedd hi'n feddw twll bob nos, a wedyn lle oedd hi'n cael, ac oedd hi'n wech pint am blasen o gwrw, maen nhw'n trio stopo pobl ifen, a oedd hi'n hangan bob nos, a wy'n credu falle o'n nhw'n brywo i hunain, ond na gyn nath Hughes a fi, Adventures and Explorer, oedd just cered round y cabin, 2 waith y dydd, a mynd nôl mewn, felly boring iawn. Reit, dyma ni. Sôn am awyrennau, brics, chi'n gwybod beth chi'n dweud y brics. Dyma fi ar y ffordd, eithon ni i Kathmandu, efe bach, Kathmandu. A sylwch ar yr enw, Yeti Airways. Am foi sy'n poeni am elan, oedd hwn yn 12-seater yn rhywbeth, a ond wedi hala ni nôl 2 gwaith yn yr wyren yma, a gweud, cloud, no land ar y side, cloud. Felly nôl, cyn ni, o'n i fod i fynd, sori ar llwna, dim ond. Reit, mewn â fi, a fel chi'n gweld, mae lot o frics gyda fi fyna, mewn â ni, a dyma lle o'n i'n glanio. Mae fe mynydd lan fyna, wedyn hwn fan hyn, a wedyn mynydd lawr, 10,000 o droedfeddi. Felly chi'n goffo cael e spot on, a fyna o'n i. A dda ddoi o'n i'n mynd lan, eithon ni lan, a o'n i'n gwybod lot o airplanes wedi crasio fydde. A dda ddoi pilot, o'n i fan hyn, a Hughes fan hyn, a dda ddoi pilot o mlaen i fan hyn. A ni ffydi gweld dim redad ar nhw, chi'n bod, un o'r bethau bach yma. A na gyn, o'n i'n gallu brics, achos oedd y pilot fan hyn. Greu, llwyd, fe. A bob yn ahen, oedd yn bloody hell, mae mynyddau mawr a creigiau o'r lle. Ond, darllenes i, mis nôl, mae hwn yw un o'r llefydd mwyaf peryglis yn y byd i lanio. Felly, diolch i Dduw a'r pilot, oedd yn ei